Jòrdi Blanc, sès aquí a l'Estivada per presentar ton taulet de l'edicion Vent Terral. Explica-me, qual es aquel editor Vent Terral? Vent Terral es un ostal d'edicion qu'a 35 ans e que foguèt publicat per balhar una solucion als autors occitans que volián pas, que podián pas èsser publicats dins l'edicion comerciala francesa. E alavetz s'es installat dins lo Tarn e la difusion se fa normalament un pauc pertot en Euròpa e tanben per internet. Se fa los libraris, se fa dirèctament per internet, per un difuseire. E se fa en lenga occitana e tanben en lenga francesa? Se fa en lenga francesa tanben, dins nòstra situacion es un bocin necessari. Avèm de libres en occitan, de libres bilingües e de libres tanben en francés. Pòt donar un exemple de libres publicats ja o de libres a publicar dins lo futur? De libres publicats, per exemple, un assag de sociologia en occitan, Occitan sens o saber, de Maria Clara Viguier. Un libre en francés, 20 lettres à ses cons de français et à ses couillons d'occitan, de Robèrt Lafont. E recentament, justament, Robèrt Lafont es mòrt e fas partit d'un milierat de personas que regretan evidentament sa mòrt, mas tanben que pensan que Robèrt Lafont es estat una clau de la pensada occitanista modèrna? Ò, se pòt pas estudiar los 60 ans d'istòria occitana recenta sens Robèrt Lafont. Del punt de vista literari, dels estudis lingüistic, istoric, politic, economic, a tocat a tot aquel òme. Diga-me, m'as dit que tot èra editable en lenga occitana. Es qu'i a de causas que tu as jamai pogut editar o per de rasons que son de X o de Y? I a de causas qu'aimariam far per respondre a la demanda, mès que sèm pas totjorn en mesura de far. Manca de temps, manca d'argent. Sèm tributaris tanben de çò que lo monde nos prepausa. E, bon, aimariam plan receure de libres prèstes a publicar. Nos lançam, per exemple, dins de reviradas del catalan en francés per començar, un libre que pareisserà saique l'an que ven, Imagina un carrer, d'un jove autor catalan. Diga, sès tanben un especialista de Jean Jaurès e la comuna de Tolosa a decidat aquesta annada que Jean Jaurès seriá son annada. Jean Jaurès es a totas las salsas a Tolosa, mas la vision que donan de Jean Jaurès es pas exactament la tiuna. Explica en qualques mots perqué es pas la tiuna. Per çò que Jaurès es un politic qu'a amagat lo filosòf. Lo filosòf n'a pas volgut entendre parlar, car caliá que Jaurès correspondèsse a l'estatut, a çò qu'es al Panteon, a l'ideologia nacionala republicana francesa. E foguèt estudiat mai que mai per d'istorians contemporanèus de formacion marxista, mentre que, a cò de Jaurès, la primièra vocacion e lo primièr mestièr es la filosofia, e trabalha a publicar sas òbras filosoficas. E per lo far reconéisser coma un filosòf màger, tanplan coma Bergson o coma Kant, e per mostrar cossí esclaira son accion politica. Diga-me, Jean Jaurès es arribat, tu, per una causa universitària. A començat un document universitari en lenga occitana per Jean Jaurès, e un libre tanben publicat sus aquel tèma. L'universitat publica de causas en occitan, es espantant, aquò, non? Cal un bocin forçar la man, cal pas demandar l'autorizacion, cal metre lo monde davant lo fach complit. E aprèp, la resulta que dona aquel libre, Jaurès e Occitània. A balhat aquel libre. La sostenença se faguèt tanben en occitan. Çò qu'estona dins la situacion actuala de l'estat francés. Ò, mès, bon, n'èri a un atge ont quilhavi pas lo det, demandi la permission d'escriure quicòm en occitan. Diga, en tant qu'editor, un client que t'a susprés lo mai quand es vengut te crompar un libre, es qu'as un exemple en cap? Ah, si, un. Al Forum de las Lengas a Tolosa, un qu'arriba, un sud-american qu'arriba, que demanda: «Avètz pas las òbras filosoficas de Castan?» Non. Mès alara son pas estat publicadas per Le Seuil, Grasset, Gallimard. Alara, aquel òme n'entendèt talament sur Castan, grand filosòf, que a pas jamai escrit una linha de filosofia, que s'imaginava que qu'èra Althusser, Derrida o Bernard-Henri Lévy.